to Jipang Judge Podcast. Tempat dimana kita saling judge tapi tanpa takut dijudge. Yep. We listen and we judge. So today we're going to talk about something that happened in real life. So ketemu lagi. So today we're going to talk about movie that happened in real life, right? Yes. Title? The title is Barbie 2024. Okay. So we start the season. Let's go. So, how about movies? Synopsis? So the synopsis, I will read it. Yes. So, in this movie, Barbie lives in the perfect world of Barbie Land. One day, she starts feeling strange. So she travels to the real world to find the cause. Ken follows her. In the real world, Barbie meets Gloria and Shasha, who help her understand what's happening. Meanwhile, Ken brings new ideas back to Barbie Land and creates chaos. Barbie returns, fix everything, and decides to live as a human in the real world. Okay, so overall, it talks about patriarchal, okay? Azay. Kalau sekarang terkenalnya main child, guys. Okay, let's go. Let's start. So, what are you guys' opinion about the character of Ken in the movie? Ken so weird, I think. Dia pengen jadi superhero di situ sih, guys. Kayak man is Can do anything. Like have a he power wants to have the power. than woman. So basically, Ken thinks that Mel is more strong, is more Yes. superior than Hmm. the woman, right? Yeah. Right. I really appreciate when Barbie shows the brave to bring their power back and gimana ya, saat dia struggle to meyakinkan sesama woman to bring again to bring again the power. Okay. Yeah, to bring again the power. So Barbie encourage the women there that women have power too, not just men. Apalagi waktu scene Barbie-nya ini tuh kayak ngajak ngajak Barbie lainnya tuh buat kita tuh masih punya power, kita tuh bisa get our dream gitu kan. Like nggak cuman men doang gitu yang bisa punya cita-cita, punya kekuasaan, power. So I want to ask Bayu, do you think some men hated the movie because it was too accurate? Like Sir Greta wasn't even talking about you. What are you spitting? Wait. Tiba-tiba. Yeah, I think some men had the movie because it was too real, right? And also the movie show how men can act like patriarchy, and some people felt like uncomfortable. Okay. Also, the movie was not talking about any person directly, but if someone get angry, maybe they saw themselves in it. Basically, if the male is getting mad, getting frustrated by watching it, it means that they see themselves in the Yeah. movie, so they get tersindir. Iya, kesini. But in real life, in this relationship, kayak sekarang tuh kebalik gitu guys. Jadi kayak men
mau di treat Like like woman. woman, dan sekarang tuh woman jadi kayak nge-treat Man. men jadinya gitu guys. Kayak what do you think about that? Bayu as Are you agree with that? Why? Why the reason? Maybe when I feel kalau gue jadi kayak gitu, I feel like apa ya, lebih rendah gitu loh. Kayak ya ngapain pacaran tapi gue yang jadi cewek, bukan gue yang istilahnya dia nge-treat dia baik, treat dia ya selayaknya gue nge-treat orang yang emang seharusnya cowok lakuin gitu loh. Jadi ya aneh aja kalau misalnya kayak gitu, dan malu aja sih, kayak gak harus kayak gitu dan emang gak harusnya kayak gitu. Kalau sekarang juga banyak kan men yang kayak apa ya, kayak kata-kata gini, iyalah masih pacaran, belum juga nikah, ngapain biayain ceweknya gitu. Cuma miskin mereka. Iya, miskin. I mean, if Kalau miskin gak punya, gak usah punya cewek gitu kan. if you don't have money, ya jangan pacaran dulu guys. Iya. Dia sama di keluarganya ya, kayak dia bahagia apa diturutin, terus ya sama Benar. cowoknya diajak susah I agree. kayak gitu. Terus men tuh sekarang kayak ngomongnya gini, jarang sekarang kan ceweknya diajak susah. What? Mana ada cewek yang mau diajak susah? In this era, Enggak cewek aja deh. Iya. Cowok juga. betul. Kalau dia susah. Itu. Tapi what if you guys on that position, kayak kalian ada di posisi itu gimana? Atau kalian apa sih istilahnya handle-nya tuh gimana? Kalau kalian ada di posisi itu bakal tetap kayak gitu atau kalian ya udah gue terjadi Ya, pasti ada limitnya juga. Maybe in my experience, yes. Oh, you have experience ya? Yes. In episode 1, When you still stupid. yes. Yeah, maybe. Oke. Ya, I masih apa ya? Stupid. Sih lah kayak ibaratnya ya udah beberapa. Stupid sih itu mah. Masukin Goblok. Iya, stupid itu mah. Bukan toleransi. Sekali dua kali kayak ya udah nggak apa-apa gitu. Kan. Stupid. Ini kata pimit idiot. But apa ya? Tapi lama-lama capek sendiri guys kalau kayak gitu terus gitu. Jadi kayak ini mendingan gue jalan sendiri aja anjir daripada gue punya cowok. Iya, Tapi kayak yang ada gue malah Boncos. boncos sendiri guys gitu. Kok even kayak masih speed bill gitu ya, kayak dia yang nonton gue yang makan itu masih ya udah oke. Ini buat makan dia sendiri aja kayak gue gitu, Pelit-pelit gitu ya. bawa, guys gitu. Harus bawa bekal gitu bukan? Harus bawa bekal, main bawa bekal aja, ngapain keluar kalau bawa bekal? Gitu guys. Misalnya lu belum mampu bayarin cewek lu ya split bill lah, itu udah paling sebenarnya itu udah agak ini cuma Kayak, ya udahlah, iya. masih oke gitu. ada beberapa orang yang nggak bisa toleran split bill, ada mungkin yang kayak ini it's okay, but for me I think no. Gue juga sekarang mau ya guys. So how about you, Lena? You have a boyfriend, right? Yeah, but Is your boyfriend like that? I haven't experienced like that. Apa? Ada kayak gitu? Nggak ada. Oh nggak ada, oke. Semoga jangan sampai ketemu dah. Nafriza or Zahara ada nggak? Enggak sih. My boyfriend doesn't like that. Wih, gentleman, is he gentleman? Ya. Green flag ya? Green flag. Enggak terlalu sih. Sama. Minta duit. Enggak. Gimana ya? Back to the Itu pasti topic. dari produk cabai. Back to the topic, hey. Oke. Gimana lagi? So, Aisyah Setiap orang punya kekurangan. Ya tapi dan kekurangannya masih bisa ditoleransi. Enggak gitu sih. Eh, Kalau kekurangannya kayak
Dia mah toxic Kalau banget. satu kekurangannya masih bisa ditoleransi, is okay guys. Mau kalau kekurangannya kayak yang tadi, yang pertama tuh kayak Itu bukan kurang, emang kurang aja. alasannya cuma mau mikir lagi gitu-gitu kayak ya sebenarnya kita sebagai cewek ya, like woman mau support lah, ibaratnya mau always nemenin dia gitu kan, Masuk. mungkin. Tapi kalau misalkan dianya nol terus, ya buat apa? Progress. No progress, ya. So, berarti tuh kalian tuh emang gak mandang dari ekonomi kan? As long as you guys Yes. Yang cuman ya lu apa ya? cukup Ya, buat diri sendiri ada juga. progresnya tapi gitu kita mau nemenin tapi harus ada progres. Terus punya pemikiran gitu loh, jangan yang lu mentang-mentang diterima jadi kurang ajar gitu loh. Kayak enakan gitu ya. Kita masih mau bantu lah gitu kan ibaratnya kalau masalah ekonomi, tapi kalau setiap jalan setiap mana-mana emang kita yang selalu keluarin duit ya kurang aja. Big no itu. kurang aja. Red flag. Zara gimana nih, ada nggak punya pengalaman apa? Ada your friend Iya, My friend. your friend or My friend. Siapa ya? Iya. oke So this is not my experience actually. This is my ex friend. oke Dia emang agak kekurangan gitu. So disabilitas Kancut. next dengerin dulu. Jadi dia tuh kekurangan dan emang dia aware sebenarnya ceweknya juga nggak masalah sama itu. Nah tapi lama-lama dia keenakan. Pernah one day jadi lagi ada event apa ya, ulang tahun apa gitu dia. Terus di TF sama ceweknya, sebenarnya ceweknya katanya ngetes di TF berapa ya? Ya lumayan lah 200.000 gitu ke Shopee Pay. Terus dia cuma ngomong makasih sayang. Itu ceweknya nge-TF itu kado atau apa? Nah nggak tahu itu kayaknya kado tapi dia ngetes juga. Ngetesnya tuh gimana maksudnya? Dibalikin gak nih gitu, maksudnya kan minimal kalau tahu diri ya dibalikin gak sih? Yes. Masa di TF cewek bilangnya makasih sayang. Malu aja kalau atau enggak basa-basi dulu kayak Apa? Iya, Gitu. ya gitu-gitu atau gimana nih, makasih cowok kayak benar-benar nungguin TFN banget. Jadi mengemis. Anjir. I think from that movie, yes, patriarchy is the only issue from the movie, or there is another issue from this movie. I think another issue is the opposite of patriarchy. It's about women empowerment. Ya, Setuju nggak? benar. Because basically the movie talk about they want to break the patriarchal ini kan surroundings. I think that's the issue. Anyone? So I have a question. Oke. So in you guys opinion, menurut kalian kenapa si Ken bisa berpikir seperti itu? Kalau Kalau laki-laki itu lebih superior. Maybe ini nggak sih? men Oke. like we can do anything tapi tanpa mikir lagi gitu loh. Kayak gue mikirnya kita bisa ngelakuin apa aja sendiri tapi tuh nggak mikir ke depannya gimana, ngerti nggak? Tapi yang di film si Barbie ini pas bagian scene si Barbie-nya nangis kalau nggak salah deh. Terus dia kan masuk ke dunia manusia nih. Dia bisa jalan tuh. Iya, yang bisa jalan. Terus ngelihat si Barbie itu ternyata nggak sekuat itu. Dia tuh apa ya? Cengeng gitu, nangis. Terus ngelihat in real life-nya si manusia tuh ternyata yang paling berpengaruh tuh si laki-laki yang mimpin dia kan, yang mimpin Oh, negaranya, makanya dia. iya yang mimpin negaranya laki-laki, terus yang kerja di mana-mana mayoritasnya laki-laki. Jadi si Ken ini berpikir gitu,
kalau misalnya dia juga bisa di dunia Barbie kayak gitu menguasai. So basically kayak nggak ada gender yang lebih superior dari yang lainnya ya. Betul. Kayak perempuan juga butuh laki-laki, so does men. They also need women to Yeah. live. So to conclude our topics today, gender tuh setara guys, nggak ada yang lebih superior, nggak ada yang Nggak lebih ada. power. Sama semuanya. Semuanya punya power masing-masing guys. Yes. Syukur. Dan men and woman saling membutuhkan. Yes. That's right. Oh. And that's wrap for today's sessions of G-Pod Just Podcast. Remember, here we judge without fear but always with fun. Kalau kalian punya opini or argument, history or random things, kalian bisa drop di komen. And jangan lupa untuk like, subscribe, comment, like, and share. Tunggu episode kita selanjutnya. See you next time. Bye. Bye, berisik. Banyak berisik.